Christian Girls Higher Secondary School-ni bilsi 100 gapaniko mijal salni bakoni manichakata. SSA skigiparangni dormaharangko bariatchina gita dabianiko dakanga. Assam Accord CAA-ni gimin mikkang chakrike jera ra·na samujal Modiko ra·bianga. Asanango bike cha·ugipa mande saksako rim·na gita man·aha. Rimchaksote na·simang sakantikon da·al salni gnigipa koborrangna, adita somaina skangsan na·simangna skanggipa koborko ia channel-on paragatmanaha. Da·o na·simangna gnigipa koborko joljol paragatskaenga. Garo Hills-o gitcham batsranggipa Missionary School Christian Girl Higher Secondary School-ni bilsi 100 gapaniko mijal Sukrobar salni bakoni manichakataha. Aro ia manianiko a·bachengatani somaio Meghalaya a·dokni Education Minister Lahkmen Rymbui mongsonggipa sokgipa ong·e bakko ra·angaha. Ia Christian Girls Higher Secondary School ba jekon Mission School ineba manderang mingachim. Ia skulko 1924 bilsio American Baptist Mondolini missionary-rang me·chik bi·sarangna a·gilsakni seng·ani baksana Isolni kattarangko dal·rorona on·na gita Turao a·bachengataha. Aro uandaken ia skul da·o bilsi 100-ko ga·dapahachim. Ia skulara Meghalaya a·dokosan ong·aigija, salgro salaram jol gimikon gitcham batsranggipa skulrangoni damsa ong·a. Aro ia skulan chatrirangna lekka porako on·an baksana, skakoani aro uandakgipa jakni kamrangko skie on·chenggipa skulba ong·aha. Ia manianio Meghalaya a·dokni Education Minister Lahkmen Rymbui jinmana aganprakengon, Garo Hills-o skanggipa mission skulko kulie A·chik a·songo songnongenggipa me·chikrangna a·gilsakni seng·aniko on·na a·bachengatahani gimin American missionary-rangko mitelpilangaha. 1924 bilsioni ia skulni songrebaanina namen aiao inmanani ong·aha. American Baptist Mondolioni re·bagipa missionary-rang ia jolona re·bae an·chingna salgio donggipa Isolni gimin aro bida budini gamchatani gimin uianiko on·aha. Lekka porania namen gamchatbegipa ong·ani gimin uamang ia biaprango karkanarangko kuligija an·chingna skulrangkosa kulie on·skaha ine Rymbui aganaha. Me·chik bi·sarangni namgnina dal·begipa ja·ku de·ahani gimin missionary-rangko aro ia skulko mitelpilangengon me·chik bi·sarangni nanganiko on·na gita Christian Girls School-ni on·kanganian me·chikrangna me·asa gitan changgipa sapgipa ong·a ine mesokani ong·aha. Me·chikrang bilgri batgiparang ong·jaha indiba songsalo dingtangmanchagipa biapkosa man·na krachomota aro ia skulan an·chingna ramako mesokaha ine Education Minister aganaha. Ia manianio North Turani MLA Thomas A Sangmaba dongpae jinmana aganprakengon, ia skulko kulidilgipa missionary-rangko aro mongsongbate ia skulni skanggipa principal Ma Holbrook-na mande ra·pilskaniko parakangaha. Garo Hills-ni dingtang dingtang SSA skulrango skigiparangni dormahako bariatchina dabie All Garo Hills SSA School Teacher Association, AGHSSASTA, Meghalaya a·dokni Education Minister Lahkmen Rymbui-na sedoataha. AGHSSASTA-ni uiatani gitade, da·o dipet Lower Primary LP skulrango skigiparang gong 19,044-ko aro Upper Primary UP skulrango skigiparang gong 20,493-kosan man·engkuani a·sel noktangtango chalaianio neng·nikanirangko chagrongna nangtokengachim. Uandaken SSA skulrango skigiparangna komibeoba gong 45,000-ona bariatchina gita AGHSSASTA a·dok sorkariko dabiangaha. Skigiparangni dormaharangko skulni joint account gita ong·gija, skigiparangni bank account-rang gita on·chinaba union-rang dabiangaha. Association-ni parakatani gitade skulni joint account gita dormaharangko on·ani skigiparang transportation charge-ko gamna nangan baksana mid-day meal, MDM fund, maintenance grant fund, teaching learning material, TLM fund aro uandakgipa dingtang dingtang kamrangna tangkarangko kattingani gimin skigiparang an·tangtangni bank account-rang gita dormaha on·aniko nangniktokenga. Ian dake ong·engon Meghalaya a·dokni pilak SSS skulni skigiparangko jako ra·china 2016-17 PAB-ni bangki dongenggipa area-rangko on·china aro SSA UP-ni pilak 4 teacher-rangnaba apsan dormahako on·china gita AGHSSSTA a·dok sorkario dabiangaha. All Assam Student Union, AASU-ni advisor Dr. Samujal Kumar Bhattacharya mija Budbar salo Assam Accord aro Citizenship Amendment Act, CAA-ni bidingo mikkang chake jera ra·na Prime Minister Narendra Modi-ko ra·biaha. Bhattacharya jean chugipa gadangni committee-ni member-ba ong·a. Assam Accord-ni clause 6-ni bidingo niamgri napretbagipa a·song gipinrang Assam aro Sargo Salaram a·jolni songdongkamgipa manderangni ku·sik jatni dakarikani aro chong·mot ong·anina kenchakani ong·enga ine aganaha. Sargo Salaram a·jol gimikna ua Hindu ba Muslim ong·chong niamgrigipa a·song gipinni mandede a·song gipinin ong·aia. Skanggipa bilsa sason ka·ani bako Prime Minister Assam Accord-ko ra·gatani gimin chanchina somaiko sandija, ian uni gnigipa chango ong·enga. Bhattacharya kobor ra·timgiparangna ia kattarangko aganaha. Assam Accord-ni clause 6-na chugipa gadangni committee-ko ma·mong sorkari songaha. Bhattacharya aganangaha. Committee uamangni report-ko February 10-o matchotaha ine ua uiataha. Ma·mong sorkari kinggittam chittirangko watataha, committee uiataha. Da·o ian ma·mong sorkarini dakgni ong·a aro a·dok sorkari mamla gimikkon ra·angenga ine Bhattacharya aganaha. Assam Accord ra·gatgipa department chugipa gadangni committee baksa bak nangpaaha aro committee uamangni mohor su·gipa report-ko on·atman·aha ine ua agandapaha. Chinga jingjengatani dolna jingjengatja. Chinga pangkamgipa namataniko nangnika aro pangkamgipa namatani Assam Accord-o donga. Aro uko janapgimin sal somai tarikni gisepo ra·gatna nangchongmota ine Bhattacharya agandapaha. Gitalgipa ain CAA-chi jemangan 1971-onin 2014-ona India onapaha, uamangko songdongkamgipa dakna Modi sorkari joton ka·enga. AASU dilgipa matnangataha. CAA baksa Assam Accord-ni clause 6-ni bilko olgrokatna man·joa, ua ma·mong aro a·dok sorkariko ua mikrakataha. Minggipin a·sel ong·gipa koborrangko knangskana, mija Bristibar pringni 3 bajimangni gisepo Asanangjolo donggipa Jendra Gre songoniko bike cha·una joton ka·engmiting somaio bike cha·ugipa mande saksako jolo songdongenggipa manderang rim·rikna gita man·aha ine uiataha. Koborko man·soani gitade bike cha·ugipa mande sakgni Jendra Gre songni nokdang ge·saoniko bike bolsako cha·una gita ramaona ong·katangahachim. Indiba jolni manderang mikrake kamko ka·anichi cha·ugipa mande sakgnioni saksakode rim·rikna gita man·aha. Indiba saksade andalani gimin cholko ra·e kate jokna gita man·skaraha ine koborna uiatangskaha. Ia bike cha·ugiparang Turaonikoba gisim rongni Pulsar 150 bike-koba cha·uangahachim. Indiba uamangni cha·ue ra·anggipa bike-ko Jendra Gre songni manderang rim·rikna gita man·skaha inenba uiataniko dakangaha. Ia cha·ugipa mande saksako rim·ani ja·mano songni manderang singsandion ua an·tangko Nabang songni ine parakaha ineba koborna uiataha. Ia cha·ugipako aro uamangoniko man·rikgipa bike-ko ja·mano Jendra Gre songni manderang Rongram tanaona pakwate on·angaha ineba koborna uiataha. Da·al salni gnigipa koborko knatimsoenggipa sakanti pilakko mitela. Adita somaina skangsa na·simangna skanggipa koborko ia channel-on parakatmanaha. Nangnikenchimode na·simang skanggipa koborko ia channel-oniko sandie nina gita man·gen. Pilakon mitela.